Via Sakra iha Sesta-feira Santa, atu haforte sarani sira-nia fiar hodi bele hakbesik an liután ba igreja. Padre Pároku Natarbora, Bendito Brandung, hato'o asuntu ne'e hafoin akompaña joven no sarani sira wainhira hala'o atrasaun kona-ba Jesus nia terus no mate. Sesta-feira Santa iha Parókia Natarbora, juventude sira hatudu atrasaun kona-ba Jesus nia terus to'o mate iha krús. Atrasaun ne'ebé envolve juventude feto mane 16 ho seriedade halo tuir Jesus nia sofrimentu tuir estasaun 14. Hosi estasaun ida ba estasaun seluk, José Ramos ne'ebé reprezenta figura Jesus akompaña hosi joven feto no mane halo tuir sofrimentu Jesus nian. Akontesimentu ne'ebé maka akontese liubá liuhusi Jesus. Kuandu ita hanoin ho laran, ho neon, hanoin katak ita la sente, ba agora daudaun ha'u la sente moras. Hanorin nafatin, hatutan nafatin, buat ne'ebé maka akontese ba Jesus. Ho drama ida-ne'e atrai tebes sarani barak nia laran ne'ebé asiste ho laran triste, sente katak todan ne'ebé Jesus simu hodi selu ema nia sala. Tanba ne'e atu ema ida-idak tenke halo reflesaun, hadook an husi sala hotu no fiar metin nafatin ba Jesus nia moris hi'as iha Domingu Resurreisaun. Johnny Triano hato'o reportajen. Bispu Dioseze Dili husu ba sarani Metinaro atu bele transforma moris iha nakukun laran ba moris ne'ebé nakonu ho domin, hahú husi uma laran. Bispu mós fó pose ba pároku foun iha igreja kuaze parókia Nossa Senhora da Graça Metinaro. Domingo de Páscoa da Ressurreição do Senhor mai ho roman foun ida mós ba sarani sira iha Metinaro. Iha Domingo de Páscoa, Bispu Dioseze Dili akompaña husi Vigáriu Jerál, simu husi sarani Metinaro, hodi prezide misa Ressurreição do Senhor iha igreja kuaze parókia Metinaro. Iha misa ne'e, simultaneamente, Bispu Dom Alberto Ricardo da Silva fó pose ba pároku foun, Padre Dionísio Bere, ne'ebé antes ne'e nu'udar vigáriu iha kuaze parókia Metinaro, hodi troka Padre